manai. Bubagrani khorang baino, bubagrani bisingtwino chwng thansa wngwi nai, chwng chini hano ma phiyoknai, chini Tiprasarokno o haskao sinimung rwnani bagwi chwng jotono ready ma tongnai. Bini bagwi chwng Greater Tipraland nangsokmani khajani takhuk tei bukhuk chwng. Chwng 70 bosor kosom, kuphur, kromo hwnlai chwng jotto party khlai lai phaikha. Phiyaba chwngno phiyoknani kuno rasta manya. Chwng IPFT bo khlai phaikha, CPIM bo khlai phaikha, BJP bo khlai phaikha. Chwng tamo mankha ba o? Chwng sal kwthang kwthang buthar jao, rape khlai jao chini bwrwi bwsarok. Phiya aboni kuno justice manya. Chwng justice tamni bagwi manya ba? Chini o hao chwng tabokbo chini yakung bai basa manai moto chwng tabokbo chwng khomota swnamwi manya kho. Chini yakung bai basa nani, chini yakung bai basawi khomota swnamnani bagwi chwng jotono ready ma wng sinai. Abo chini last one fight. O last one fight o chwng jotono ready wngnai. Abono sawi ani kwrwngno ang orono mwthak sinai, teibo ani slai speaker kaham kaham tongo. Bongni kokno bo chwng khnana nango. Aswkno sagwi ang ani kwrwngno orono mwthak sinai. Bubagra long live, YTF long live, Tipra Motha long live. Hambai. O, belai belai khe hambai chini takhuk Dhananjay Tripura no, bini nangkukmani je speech bo sai khna rwmani bagwi. Tabuk ang haino hai koknai ani colleagues takhuk Lemon Debbarma no bini nangkukmani speech jora kisasani bisingo bo rwnani bagwi. Dipor kaham! Dipor kaham! Puila ono bubagrano khulumung yapharwi kok kisa sawano, borok gwnang YTF president, tei joto adong sono hambai yapharwi 2-3 minute kok sanai, bisi kok saglak. Chwng tinini je o mega mass gathering, aboni pisoni kaisano karon, chini Tripura hao chwng tai tongna jaga kwrwi kha, abagwi chwng Greater Tipraland nango, o Greater Tipraland ni khorang bai tini o je youth ni tini mega mass gathering takhuk tei bukhuk song. Kwbangma bosor romwi, 60 theke 70 bosor romwi, kwbangma rajniti dol khai phailaikha. Ek somoyo CPM khaikha, ek somoyo Congress khaikha, ta BJP, IPFT Tripura thwngwi tongo hai se. Tiprasa tai thwngjakliya takhuk tei bukhuk song. Tiprasa tai kebo thwngmaliya. Tabuk chini bubagra netritwo o chini je mul dabi, Greater Tipraland ni chwng bwskango tonwi 2023 norok thansa tongkhe, chwng thansa tongkhe, o 2-3 mas ni pore no chini dabi chwng Greater Tipraland tubunai, takhuk tei bukhuk song, norokni phan nango, nwng ang milikhe chini choba, chwng kwplai takhuk tei bukhuk song. O jaga kwbangma borok tongo, chini tini o je manthani hamjagwi phainai, phiyaba kisu borok tongo, tabuk Greater Tipraland no wngya, wnglak hinwi salai tongo hai se. Kwbangma borok swngo, Greater Tipraland ni map biko, map se kwrwi bo tamo dabi manai. Ang sana muchung hai se, je IPFT party map twiwi Tipraland sanmang sanmang assembly o thangwi sara 4 bosoro sara sal chel kok saliya Tipraland ni. Phiyaba chini Tipra Motha netarok, chini bubagra netritwo o, chini Greater Tipraland ni khorang chwng tei phuarwi tongo. Tripura simiya, phataro bo chini khorang sokjak takhuk tei bukhuk song. Norok ek ma tongnai, chwng ek, nwng ek tongkhe khorang thansa tongkha hwnkhe chini joy wngnai, 2023 Tipra Motha joy wngnai, kono Ram sorkar, kono Bam sorkar phai manglak, nwng ang thansa tongkhe Tipra Motha joy wngnai, Greater Tipraland joy wngnai, Bubagra ayuk lokthwng, Tipra Motha ayuk lokthwng, YTF, TWF ayuk lokthwng, hambai. Hello. Belai belai khe hambai chini takhuk Lemon no, bini nangkukmani speech sai kwlangmani bagwi. Phaidi haino hai tabuk chwng speech khwnana digi thangnai. Chini haino hai YTF ni General Secretary takhuk Suraj Debbarma no ang koi hornai. Bobo bini jora kisasani bisingo nangkukmani bini speech rwnani bagwi. Dipor kaham! Bubagra ke! YTF ke! Tiprasa ke! Belai no hambai. Chini oro tini phaisok paijak chini bubagra, bono belai no ani kha kaham tei khulumung yapharo. Tai chini oro phaisok paijak chini YTF Central Committee ni President chini Sir Runel, tai joto TTADC hapangni EM, MDC, tai chini joto senior leader no ani khulumung yapharo. Tini chwng Mandai Guru Modi Stadium, YTF ni kaisa mega mass gathering. O mass gathering phaisok painai Ani kha kaham takhuk tai bukhuk norokno belai no paiphlaiya hambai. Chwng tini 12 tarikni yagulo tini tamni bagwi chini YTF ni o jaga chwng mass gathering ma khaikha. Chini hawa thangwi chanani bagwi chwng tini mass gathering, chini hawa thangwi chanani bagwi, tongnani bagwi chwng tini Tiprasa thansani bisingtwi Greater Tipraland chobao chwng kaisa ma wngkha. Aboni bagwi takhuk tai bukhuk song chini thani bisi somoi kwrwi kha. Tai 2 mas, 2 mas ni bising tomono chwng thansa tong hwnkhe, i Tripura hao Tiprasarokno kebo sason khaimya, Tiprasano sason khainai hai se. Tai chwng jotono sai mano, chini ADC o, chini bubagrani bisingtwi chwng chini oro joto Tipra Motha power o phaimani yagulo chwng puilani adhibeson no chwng council session pass khaio. Tomungno 2023 o Ishwarni hamari tai borokni hamari manwi chwng jodi no Bidhan Sabha achuk hwnkhe Bidhan Sabha ni first assembly session o Greater Tipraland Resolution Bill pass khainai hai se. Obo chini bubagrani bisingtwi, chini bubagra tong hwnkhe chini bisingo kunu khaimya kwrwi takhuk tai bukhuk song. Chini bubagra tabuk chini bagwi the living God, chini Tiprasani bupha, Tiprasa pha, chini bubagra hai se. Norok jotono sai mano, 2020 ni quarantine rogo chini bubagra corona virus somoyo jaga jaga o tongnai rokno machaya manwiya tini tubumani bagwi aswk kha kaham chini bagwi chini bisingo tongmani bubagra hai chwng kuno jaga maya. Chwng jotono aboni bagwi chwng bubagrano mokol bisas khaiwi, mokol mukumwi, bwkha bai poito ma tongnai, hakhe se chwng chini Greater Tipraland manai. Norok jotono uansukdi takhuk tai bukhuk song, chini bubagra samani kokno ang tabukbo ani khunju o khnai tongo. Chini bubagra sao, हमारा बुबागरा को इतना भी इंडिया में रुपया इतना नहीं छपा पाया जो हमारा बुबागरा को खरीद सके। Tai tamo kok salai tong bo chini bubagra. Aboni bagwino chini bagwi 99.999% chini bubagra only tubui tongo. Aboni bagwi kebo khathinani kok kwrwi chini bubagra chini imang. Chwng bono logi rwui chwng thinang ma swnamnai. Aswk kok rwuino phainai rogo jora mangwi teibo kok salainai chini aro kwbangma kok sai tongo. Bubagra ayuk lokthwng, YTF ayuk lokthwng, Tipra Motha ayuk lokthwng, Tiprasa ayuk lokthwng. Hambai. Belai belai khe hambai chini takhuk Suraj no, bini nangkukmani speech ri kwlangmani bagwi. Ang jotono no koinani muchungo je tabuk baire rogo himwi tongnai rok, norok please khaiwi mat bisingo hapainani bagwi norokno ang koijao. Phaidi haino hai tabuk chwng khwnanani thangnai speech chini Ata Manob Debbarma, bono ang koijao, bini nangkukmani speech bo chini bisingo rwnani bagwi. Tai ang chini bwrwi rok mothani bisingo je volunteers rokno bo koinani muchungo, logi logi no risa bai borom bo rwtwtwi bo speech rwnani bagwi. Jotono no hambai. Tini YTF Sikla Bodolni Mega Youth Gathering maneni Gurumoni Stadium o ang puilano hambai yaphanai tai khulumung yaphanai chini bubagra oro phai sokbaijak, bono kha kaham puilano yapharo tai hambai yaphanai YTF chini Sikla Mothani President, Dynamic Leader, MDC borom gwnang Runel Debbarma, tai oro phai manjakha joto EM tai MDC, ex MLA, joto senior leader, tai TWF phainairok, tai o amchaini okra chakra sak chalai, tai kwbangma jagani phainai sikla chwrairokno puila kha kaham tai chobai chobai yapharo. O jagao Mandai Gurumoni Stadium, Sikla Bodol YTF ni kuthumlaimani panda. Tamoni bagwi chini sikla ni bokhorogo kaisano hapjak, sikla ni bwkhao kaisano uansukjak, Greater Tipraland tini maya sak choba khainai. O choba tei bisi leriya, tei bisi leriya o choba chini Bui bai sadon khaimani nijini sijago sadon phainani. Tai bisi dwgliya. Tini o jaga phunugwi rikha YTF. Tini Gormoni Stadium o phunugwi rikha sikrani phan bu jaga tong. Sikrani phan, sikra Tiprasani bagwi choba khainani, bubagrano logaina bagwi tini phunugwi rikha o Gormoni Stadium. Tini chini jora sokbaikha, chwng aro aswk tongwi wngliya. Nukha chwng lagatar 25ta bosor sorkar, lagatar 25ta bosor je party, lagatar 25ta bosor je neta, chini Tiprasano dongso khaimani. Chini Tiprasani itihas, chini Tiprasani laibuma, abono poriborton khaimani. Tini bwkhao tini kha belai khe dukha nango, je party tini chini nukha norok lagatar 25 bosor tini sason khaiwi chini Tiprasano ses khaimani, lagatar 25ta bosor tini netarok chini rajbaini bwskango murti thepamani, abo bo party, je party sason khaikha chwngno, o party ni bagwi, o party ni neta ni bagwi chini borok majority minority wng thangkha. Tini borok emang nugwi tongo. Phainai teisa tini bisingtwi borok emang nugwi tongo. Teisa chwng tini power o phaina bagwi. Tamni bagwi power. Tini Astabal itihas poriborton khaiwi Swami Vivekananda moidan khai rikha. Aboni bagwi teisa norok soka phaina bagwi power o phaina bagwi nong muchung. Tini abo simi ya, abono tekto nangrwgwi chini sikla jubokrok tini poriborton khai rikha tabukni sorkar. Tabukni je sorkar tini kok samani chini Tiprasani bagwi, chini Tiprasani biya chawi poriborton khai rwmani, phiyaba nukjakha chini movement, chini andolon, chini Tiprasani birudde ain pass khai rikha CAB, tabuk CAA wng thangkha. Aboni bagwi andolon khaimaliya, Madhab Bari o tini guli khaiwi chini bongno andolon no rukina naikha. Phiyaba aboni jobab tai 2 mas chini Madhab Bari bai kokjagwi chini kalo ain CAB no CAA khaimani aboni jobab sikla rok rwnai abo khe tai 2 mas. Chwng tini sikla jubak jara tongnairok tini ready wngnani, tini sikla jubak tongnairok tini ready wngnani jora sokpaikha. Sikla jubak tongnai choba khainani jora sokpaikha. O jorano tini norok phunugwi rikha Goromoni Stadium. Chwng bubagrano tai mwktwi khiklaiya. Mwktwi khiklaiya. Baksa borok, patini borok sao tamo. Raja se kwrwi tini o ahin sao. Tini o je kok sanai, porman khai rikha, kaisa party ni borok, raja kwrwi samani, tini porman khai rikha bo hani bwsaya. Je kok sanai, porman khai kha ang hani bwsaya hinwi. Tini o jaga chini bubagra hani malik, chini itihas malik, chini Tiprasani bongsodor, bono tini opoman khaikha. O opomanni jobab, sikla jobab, sikla rok jobab nai. O jobab, tai 2 mas 2023. Kha khai norok o jobab rwani hinwi. Tini ang se kok sawi no. Tini ready tongdi. Sikla phan phunuknani jora sokpaikha. Sikla phan. Sikla rok choba khainani jora sokpaikha. Haini kok kwcharwi. Tini bubagra tai joto leader tai oro phainarokno hambai yaphare kisa kok sanai oro paikha hambai. Bubagra ailok thang, thansa ailok thang hambai. Belai belai khe hambai chini ata Manobno. Tabuk haino hai ang koinai chini ata Guru Poddo bini nangkukmani speech no bo chini bwskango naraknani bagwi. Tai ang obo koinai chini jora belai khe kesep oboni bagwi. O jora kesepni bagwi bisi chwng jora rimanglak. Kisasa jorani bisingo no dara nobo haino hai ang koinai speech naraknani bagwi, tai chini TWF ni volunteers rokno koinai risa bo rwnani bagwi. Belai kheno hambai. Puila chini bubagrano belai kheno khulumung yapharo, tai YTF ni president, tai bini colleagues, tai oro TTADC ni haphangni joto EM, chairman, tai senior leaders, tai oro joto phainai khajani takhuk tai bukhuk chong norok kosto khe aswk tongo, jora bo kom, ang bisi kok saya. Tini chwng khwnaka thaching ani se swkang sanairok je chwng tini oro gathering mani ektano chini uddesho abo hwnkhe chini Greater Tipraland. O Greater Tipraland tamni bagwi ang norok jotono saimano, hapong hatai joto jagano bubagrani khorang sogwikha. O khorang sogwimani bagwi chwng tini o je chini demand Greater Tipraland no hasil khaina bagwi Delhi o chwng kaisa strong message rwna nango. O strong message rwnani bagwino chwng tini youth rokni oro mega gathering oro Gormoni Stadium o kaisa khaijakha. Obo hai khe kwbangma yang yang thangbai kha hwnkhe chwng o field chwng chakya abo hai chwng nugo. Aboni bagwi norok kosto khaiwi oro phaimani bagwi norokno belai belai khe paiphlaiya hambai. Bwskango chini kwbangma choba nango, chwng Greater Tipraland no chwng success khainani bagwi. Aboni bagwi tini obono wngnai, chwng tini chini ostitto rokhani bagwi chwng tini chini ha-o tongphano, chwng tini separate state wngya khoba Greater Tipraland chwng sannani bagwi chini tamo hwnai nangkha. Aboni bagwi tini chini bwskango chini mokolni muktwrwino huna bagwi chini bubagra chini bwskango phai sokpaikha. Tamni hinkha khe o Tiprasarok kusung kusung 5000 bosor age je sason khai thanai, a bongsorok tini komornani nai tongkha bongni ha-o tongwino. Aboni bagwi bwskango chini tei uanama singsa 2026 o chini delimitation wngnai. Aphuru jodi census wngkha hwnkhe chini bororokni ratio wngya khe ba percentage chwng teibo komiwi thanai, 2%, 3% rok wngwi thanai. Aphuru chini identity tonglak. Aboni bagwino chwng tini belai kheno chini identity wngya khe ba survival khainani bagwi, ostitto rokhani bagwi o demand belai kheno proyojon. Aboni bagwi oro tini kaisa mega gathering, chini youth rok especially borokno chwng belai kheno hambai rwo. Dophani choba, dophano mwthang tani youth rokni, borokni wngkha 90% borokni support, borokni activities nango. Aboni bagwi YTF hai kaisa organization chini dophao manmani bagwi chwng belai kheno kwpal kaham. Aboni bagwi kaisa strong o gathering ni bisingtwi kaisa Delhi sorkar o chini message sanai, tamo message hwnkha hwnkhe je o hani bwsarok purbo purush chini bongsodor raja sason khai thamani chini bubagra bo tini 184 bongsoni rajani kaisa bo God bai kaisa nominated khaijak, represent khaijak chini dophani bagwi, chwngno phiyokna bagwi. Aboni bagwi bo tini chini bwskango phai bacha phaikha. Chwng o demand sara chini borokno chwng tai bachiri narwk manani chwng tai lama nukya. 2026 o chwng delimitation wngkha hwnkhe chini assembly seat chwng teibo komiwi thanai. Aboni bagwino aboni age chwng somoi tongsak chini Greater Tipraland no chwng success khainani belai khe nango hwnwi chini bubagra bo chaya nwngya khaiwi sapung bo guriwi sara Tripura gwnangwi sara world gwnangwi bo obo hai khe chini bagwi bo khorang tisai tongo. Aboni bagwi sara Tripura gwnangwi chini bororok jotono saimankha, chwngno tai narwk maliya, chini Greater Tipraland chwng salsa mannai no mannai, obo chini sure, chwng mansinai chini Greater Tipraland. Bwskangni salo chwng tai uanana kwrwi, thansa jodi tongkha hwnkhe 2-3 maso chini bubagrani netritwe o je demand chwng abo sompurno babe chwng completely chwng bisas khaio, chwng success wngnai hwnwi chwng poito chao. Aboni bagwi chwng belai kheno tongthogo. Bubagra hai netritwo leaders chwngno guide khaiwi bo twi dul tongmani bagwi chwng belai kheno kwpal kaham. O je jorano jotono chwng bini netritwe phainani bagwi o area o kwbangma tongo chini takhuk bukhurok, tabukbo lama korojak je Greater Tipraland wngya hwnwi uansuk tongnairok, BJP khainai, CPM khainai, borok tabuk more power san tongo. Chini bubagra bo je jagao Greater Tipraland sano borok more power san tongo. Belai kheno lachima singsa. Aboni bagwi borok no chwng request khainai, borok bo bubagrani netritwo phaiwi o oitihasik gathering, o oitihasik tamo hwnai demand no borok bo samil wngnani bagwi ang borokno request khainai, o amchaini joto BJP, CPM khainai rokno tabukbo borokni uansukmung Tiprasani bagwi borok CPM, BJP khaikha hwnkhe success wngnai hwnwi tongnai rok bongni o bul dharona no uansugwi borok chini o Tipra Motha o bubagrani netritwo phaiwi samil wng phaidi hwnwi ang koimung narwgwi ani o chikonsa kok samani orono mwthakha. Jotono hambai, bubagra ayuk lokthung, Tipra dopha dotino phiyokjakthung. Hambai. Hambai chini ata Gurupodo no. Haino hai ang koi hornani muchungo joto bororok chwng saimano baire rogo je himjak rok norok jotono mat bisingo phainani bagwi ang norokno koijao. tai je chini mado je bachaui beraiwi tongnairok jotono achuk baidi, aboni bagwi norokno haino hai koi horjao. Tabuk chini bisingo speech narwknai chini ata Tony, bono ang haino hai koijabo, bo chini bisingo tabuk speech narwknani bagwi o jora kesep ni bisingo. Tai chini TWF ni volunteers rokno bo haino koinai, borok bono risa bai borom rwnani bagwi. Puilano ha bubagra no ang khorok nuai ani khulumung yapharo. Oro phai manjak phaikha chini TTAADC ni borok mwnang chairman Sir Jagadish Debbarma, EM, hwnkhe teibo chini phai manjak phaikha chini youth ni president borok mwnang Ronel Debbarma, in charge borok mwnang Sir Suhel Debbarma, amo hai khe chini dal bidal dignitaries rok chini oro phai sok phaijak. Bokno ang jotono ani o diponi khakchangmani chibai yapharo. Kok kha hai se, bubagra kwrwi khe tai sabo? Question kaisa no, Tiprasa ni bagwi bubagra kwrwi khe tai sabo? Chwng nugwi phaikha dal bidal party khlainai rok. Chini o ha-o tini ni simi potre pot nugwi phaimani bisingo chwng nukha tamo? Jora phaikhe no rang nawi chini Tiprasa no phal phalwi, chini khorok kaisa kaisa no phal phalwi chwngno je jwngjal kheklaimani, a jwngjalni phiyoknani bagwi khoroksa no chini bagwi tabuk tongo. Bo sara tai kebo kwrwini chwng kha khaio. Bo khai chini ha bubagra Sri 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 Pradyut Kishore Manikya, bono ani chini jotoni chwng jodi thansa khlai, salsani bisingo chwng jodi thansa khlai, chwng jodi bubagrani poito khlai khai, chini je manthai soktai, je chwng naharmung Greater Tipraland, amo chwng datino manani ang kha khaio. Amo sara chwng tai kunu bikolpo kwrwi. O lama sara chini thangnani kunu tai kunu lama se kwrwi. Chini ha bubagra chwngno tamo sa, jodi tai talnwi, 2 months ni bisingo chwng jodi thansa tongkhai, bubagra chwngno o ha-o, o Tiprasarokno mwthangwi toni kwlangnani bagwi, o ha-o kusung kusung khai tonnani bagwi chwngno Greater Tipraland kwlangwi thanai. Amo sara tai kunu lama da tong? Kwrwi. Haini bagwi kaisano sana muchungo, kaisano chini naharmung Greater Tipraland, bubagra sara tara, bubagra sara o ha-o tai kebo kwrwi, chini Tiprasani bagwi kok sanai. Haini bagwi takhuk tai bukhuk song, tai talnwini bagwi norok jodi kubui kwthar khai, bubagrani lam kwtharno jodi norok kha chomwi jodi norok himkhai, chwng Greater Tipraland daktino manani hwnwi ani o chikonsa kok samani oro pairasino. Bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun, TWF, YTF ayuk lokthun, tai o amchaini joto takhuk tai bukhuk song ayuk logwi tongthun. Hambai. Belai khe hambai chini atano. Haino hai ang koinani muchungo je baira rogo thangwi tongnairok eba baira himwi tongnairok, norokno ang koijao, dakti dakti khai norok mat bisingo hapnani bagwi. Tabuk phaidi chwng rwchapmung khwnanani digi thanglainai. Chini rwchap kwrwng chini ata Manik tai bukhuk Rumini bisingtwi chwng rwchapmung khwnalainai. Aboni sai swkang phaidi tamo aswk siring wngwi tongkha. Bubagrano chwng haino hai chirikhogwi bubagrano chwng salainai. Bubagra! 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 Belai, belai, belai khe hambai. Ang koinai chini ata Manik tai bukhuk Rumino borokni khwnatok rwchapmung joto chini takhuk bukhuk songni bwskango rwchabwi khwna rwnani bagwi. Hello. Jotono dipor kaham. Hwnkhe norokni khorang chini bubagra phai sokjak khwnana muchungo bo. Chwng tabuk rwchapnai chini bubagrani mokolni mwktwi bai klaijak je rwchapmung. A rwchapmung hwnkhe Mo Chini Ha Chini Sason. Hwnkhe chwng jephuru Mo Chini Ha Chini Sason hwn norok aphuru phan khe chirikhogwi norok bo rwchapdi. Hwnkhe kaisa kokno swngna muchungo norok chini bubagrano hada hamjak? Hada hamjak? Hwnkhe hamjak hwnkhe chwng bubagrano borom rwnai, jotono please kisa bubagrani bagwi bwchaui chwng rwchaplainai. Joto pal khe. The track to sound diye din. Joto pal khe do. Mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, wngnani nase nangnai, nase nangnai, nase nangnai. Thwina khe thwi rwnai, langmana khe lama rwnai, chini hano tang rwnai, chwng tangwi tola tongnai, tola tongnai, tola tongnai. Chini hao no chwng thwngjakha, chini hao no chwng bujakha, chini hao no satokjakha, chini thairok sajak baikha, sajak baikha, sajak baikha. Tai bwswk thwngjak sinai, tai bwswk bujak sinai, tai bwswk satokjaknai, tai bwswk soiwi tongnai, soiwi tongnai, soiwi tongnai. Chini dopha boro tongnai, sisa rangni bagwi dophano de nwng ba phalnai. Civil no tubuwi dophano nwng kochok rwui, saichung sak kaisano bwswk ba hamwi manai. Mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, wngnani nase nangnai, nase nangnai, nase nangnai. Tai bwswk thwngjak sinai, tai bwswk bujak sinai, tai bwswk satokjaknai, tai bwswk soiwi tongnai. Chini dopha bahai tongmani, tabuk chwng boro sokbaikha, tabuk chwng boro sokbaikha. Kubun dopha bai thwngjakmang, thwngjakmang. Tabuk khe dopha se komorna naikha, tabuk khe dopha se komorna naikha. Mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, wngnani nase nangnai, nase nangnai, nase nangnai. Mo chini ha, chini sason, mo chini ha, chini sason, nase nangnai, nase nangnai, nase nangnai. Hambai belai khe jotono haino. Mo chini ha! Mo chini ha! Mo chini ha! Hambai. Belai belai khe hambai. Chini rwchap kwrwng, chini ata Manik tai bukhuk Rumi no, bongni aswk khwnatok khorang bai joto Mandai Gormani stadium ni hano kwlwirwi rwma bagwi, tai chini joto khajani takhuk tai bukhuk song borokni rwchapmung khwnawi norok bahai ma tongkha, Mandai bahai. Belai belai khe hambai. Tabuk ang o jora kahamno yapharna muchungo haino hai chini ata David Murasingno bini nangkukmani kokthai bo kisasa jorani bisingtwi sanani bagwi. Tai chini TWF ni volunteers rokno haino hai koinai, bono bo haino risa bai borom rwnani bagwi. Hello. Chini Bubagra, tei chini Honorable EM, tei ex minister, tei chini YTF ni Honorable President, tei jotto tini oro satungno satung hinyawi, jotto siklarok, 12 tarigo kolom twi khiklaimani pore, lengjak yakho, tini o haino hai teisa phaikha, jotodin porjonto chini hao chini sasonno implement khaimaya sak joratwi, chwng tei no Greater Tipraland, no rest hinwi satungno satungno hinyawi tini jera phainairokno jottono khulumung. Tini ang kok kwbang saya, chini bwskango chini hero, sara international o, world o history o naikha hwnkhe kwbangma hero rokni chwng koktwma chwng ma poreo. Kwbangma country ni revolution o kwbangma hero ni chwng koktwma chwng ma poreo boyo. Kintu chwng chini hero no chwng boyo porinani nangya, chini bwskango chini hero tongo, chini hero wngkha chini bubagra. Tini laibuma o chini bubagrani laibuma rangchak bai swijaknai. Chini hao chini sason khainani bagwi bubagra boni je lengjak ya khe, boni je tini je choba, boni je saktharmani kiriyawi lengjak yawi phan bai choba khlai chini bagwi bwskang twi je chini bagwi choba khai tongmani, omo kintu salsa chwng boyo ma porinai. O boyo porinani swkang tini sak baithang chwng tini bono logorwi tongmani omo se chini bagwi kwpal kaham. Ang tini kok kwbang saya, chini ha, chini sason hwnwi tini je orni bo rwchapmung rwchapmani, o chini ha, o chini sason, tini obo kokthai simi se, kintu baithang wngya kho. Obo baithang wngnani bagwi kaisa yapri thangnai 2021 o chwng 18 ta chini Tipra Mothano seat rwui chwng khlai phunuk kha. Tei kaisa yapri 2023 o chini ha chini sason ni bwkhago thangwi tongo. O chini ha chini sason 2023 o khlainani bagwi tei 3 mas baki tongo. O 3 mas ang aswkno sanai, chini bubagrano norok loge rwnani tiyar tongo de kwrwi? Chini bubagrano loge rwnai de riya? Greater Tipraland snamnai de snamya? Chini ha chini sason nangnai de nangya? Hinkhe jotto ani loge pal khe hinbai de. Greater Tipraland hinkhe swnamnai hindi. Greater Tipraland! Bubagra! Bubagra! Greater Tipraland! Tiprasa ke! Thansa ke! Hambai, belai belai khe hambai chini borom gwnang YTF president no tei chini kom thengnai chini angphayung chini James no. Khulumkha. Belai belai khe hambai chini ata David Murasing no, bini nangkukma kokthai short speech ni bisingo bo ri kwlangmani bagwi. Tabuk ang haino hai taisa koi horna muchungo next chini speech rwnani bagwi chini sir Brishoketu no. Bo somoi kisasani bisingo bini nangkukma kokthaino bo sai khwnarwnani bagwi bono ang koijao. Tai chini TWF ni volunteers haino hai bono lamsokmani bisingtwi borom rwui risa bai khe borom rwnani bagwi. Jotono hambai. Bahai tong chini siklarok. Tini o Mandai Gurmoni Stadium o chini siklarokni kaisa kotor kuthumung panda, chini panda o phai sokpaijak chini bubagra, se chini ADC ni chairman song, chini joto leaders, oro chini bubagrani warrior rok, tei norok oro phai manjakjak joto siklarokno ani khakchangma tei hambai yapharo. Tini norok o satungni jorao phano omo hai khe bubagra rihinmani bagwi tini chini YTF ni president chini Runel Debbarma norokno rihinwi tini norok oro phaimani bagwi norokno jotono no ani khakchangma tei hambai yapharo. Ani message omono tongnai tini, chwng Tiprasa, o hani bwsa, chini o hani malik chwng, hai phano chwng tini Agartala je chini rajdhani Tripurani, o rajdhani o chwng Tiprasa wngwi dugano thangwi bujago, hai phano chini Tiprasa kha yokjak ya, kha yokna swrwng bai side, abo se ang sanani muchungo takhuk tai bukhuk song. Chini Tiprasarokni hukumu mukumu bebak no kwmanani dige thangwi tongo. Chwng tini bubagrani bisingtwi khai bebak nono twi luwi abono rotom sari tok sari tor sanani bagwi chwng samung khlaiwi tongo. Tei chini bubagrano chwng bebak no logi rilai tonglaio takhurok bukhurok. Chwng tamo nukha chini koyek dino kwbangma Tripura hani itihas, jeta chini Tiprasarokno thangnai bosoro, thangnai kwbangma bisio chwngno sokomorna naima hai kheno tabukbo omo hai kheno samung khlaimani chwng nukjagwi tongo takhurok bukhurok. Jeta chwng airport o chini siklarok Kokborok bai chwng announce ma khaina hinwi chini bubagra Aditya Scindia no chithi rimani tini Kokborokno aswk Tripura o sajak ya hinwi chwngno bengaiwi o jaga Kokborok bai sari liya. Chwng kha yokna rwngya de takhurok bukhurok? Chwng kha yokna rwngya de? Tini chwng kha yoknani nangnai. Chwng Kokborok hamjago, Kokborokni Roman script bai chwng swinani muchungo. Bui se thik khe rinai pho, chwng bo script bai chwng kok sanai takhurok bukhurok. Bo script bai chwng porikha o swinai, bui de thik khlai rinai. Chwng tini diboro, tini horo tamo mui bai mai songchanai, bui de thik khlai rinai takhurok bukhurok, abo chwng se thik ma khainai. Chwng tini diboro tam bai mai chanai, khwna tam mui songchanai, abo chwng se thik khainai takhurok bukhurok. Kintu chwng o hani Tiprasarok chwng bebakno kiriwi, lachiwi, chakri maya dengnono kiriwi, chakri khalai kangka, posting hamya o de kwlaino hinwi, ang wak tok phun nok maya dengno hinwi kiriwi, tini chwng usrumang usrumang chini phikungo dewal nangwi thangkha, chwng tei usrunani kunu jaga kwrwikha, boni bagwino chini bubagra rigwi tongo, phaidi. Chwng jetto bebak Tiprasarok kunu rajnoitik bodol hinjawi, kunu BJP, CPM, Congress hinjawi, chwng bebakno bubagrano logi riwi 2023 o Bharatni Songbidanni bisingtwi permanent solution khlainano khlainai o kokthaino chwng joto Tiprasarokno pirlaiyano takhurok bukhurok. Chwng nugo, chini o Tripura hao tabukbo siklarok porinai kwbangma college tongo, jotto college ono Rabindranath Tagore, Swami Vivekananda, chini o Tripura hao borok kunu se rule khailangya, borokni bumung gwimang jotto college ni bumung takhurok bukhurok. Tobo phano se, tobo phano se chini Tiprasarok tabukbo kha yokna rwngya, tabukbo BJP ni Jonojati Morcha hinwi tonglai tongkho, borok kok thaisa sarakya, chini Tiprasarok rape khaijagwi tongo, tabuk swk jora twi khuk twi kunu kok sarakya. Tamo nai norok? Aboni bagwi takhurok bukhurok chwng nukha Tripura hao lai thangnai kwbangma salo je chini Tiprasarok butharjakha, toktharjakha, kunu bichar manya. Tamni bagwi? Tamoni bagwi chwng kirijago. Kirijago, tamoni kirijak? Chakri manyano kirijago. Chwng chakri khlaikha hwnkhe transfer no kirijago. Amtwi hai khe mang kirilaimang chwng bahai khe tonglai sinai, tei bwswk tong sinai. Phaidi, kiriyawi chwngno bubagra logi ri tongma jorao, chini tabuk jus phan phaima jorao, chini bebak siklarok thansa wng tongmani jorao, chwng o hani bwsarokno, o hani malik chwng, chwng o hano phiyok sinai, phiyok sinai hinwi 2023 ni swkang jesa kaibono chwng o hani bwsano phiyoknai hinwi o jaga kunu rajnoitik bodolno torjakyawi phaidi thansa khai samung khlaiano. Abo se ang norokno sanani muchungo takhurok bukhurok. Phaidi, tini o jaga kwbangma chini siklarok kok narwknai tongo, borokni bisingo chwng khwnalai tongo, tei khwnalainai, tei joto oro phainai joto takhuk bukhukrokno phaidi, satung tamo ba, satung tini 2-3 ghonta oro bubagrani kok khwnanani se ble, chwng dophano phiyoknani bagwi omo hai satung, chwng watwi kunu kirinani kwrwi, sak khangkai khamwi thangthung, chwng tobo oro thansani chini chwng o jaga proman khainai chwng je thansa takhurok bukhukrok. Phaidi, jotono teisa paiphlaiya hambai narwgwi, ani kisisa norokni thani kok narwkma orono paisinai. Joto kaham kwrwng tongbaidi, chwng bwswkangni 2023, jesa khe mano kwplai wngnai, je tini permanent solution chwng khlainaino khlainai. Jotono hambai, bubagra ayuk lokthung, chini Tiprasa dopha ayuk lokthung. Khulumbaikha. Haino hai belai khe hambai chini Sir Brishaketu no, bini wonderful speech chini bwskango ri kwlangmani bagwi. Haidi haino hai ang tabuk koinai chini takhuk Pathanlal Jamatia no, bo bo haino hai bini nangkukmani speech no short time ni bisingo rwnani bagwi. Tai ang aboni logi logi haino hai koijaonai chini TWF ni volunteers rok no bono risa bai borom rwnani bagwi. Puilano chini khachuksa ha nokphang chini bubagrano ani khulumung yapharo. Tei tini chini YTF je tini panda songsamani je organize khainai borokno nani paiphlai paiphlai hambai. Tei ang khoroksa khoroksa khe oro borokno thangliya, chini oro honorable chairman tongo, honorable EMs, MDCs, tei jotto warriors rokno tei hachal ganani phainai chini amchaini takhuk tei bukhuk songno paiphlai paiphlai hambai yaphao. Bubagra! Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Norok to tungjak bai. Chini bubagra se tungjak ya, tak phar aswk tongo satungo. Ang bo tungjak ya. Jotono hambai. Chwng tini oro gathering kha, belai kheno hambai ma yaphao. Chwng sai mano, chini Tiprasarok chini hao no komornani nai tongkha. Sai man phano chwng rajniti bai thwngjago. Tabok le chwngno kha sirinani bagwi mwtai dagwi rohorkha chwngno, chini bubagrano. Tabok phano chwng khasiya tongnani. Chwng 72 years Congress khailaikha, CPIM khailaikha, tabok BJP IPFT khailaimani yagulo chini Tiprasani birman, chini Tiprasani kwpal je talikao tamo swijak, kuno chwng manya. Dine din chini population, jonosongkha komete, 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 chini hawano bui sason khai tongo. Nai nai di thangwi Mizoram, Meghalaya thang nai di, chini Arunachal Pradesh, Sikkim, Assam, jotoni hani bwsarok indigenous people rok oro jaga CM chao, borokno cabinet minister, ke chini hawo khai chwng tamoni chini Tiprasano chwng mukhyamantri swnam maya wng? Tamoni bagwi chwng thansa kwrwi wngmani bagwino chwng tini omo hai khe birman nang tongo takhuk tei bukhuk song. Tini le phaibai sini thansa wngnani bagwi bubagra tini khorang ri tong paikha. Bubagrani sak hamya twtwi bini kidney, bini pathor bohogo tongo, bini uric acid tongo bubagrani. Kwbangma bini biyara tongo. Loge go bithi twi se bubagra twi meeting khai tongo. Satungno satung hiyagwi, watwino watwi hiyagwi, bubagra chini bagwi chwrwi khok tongo. Chini bagwi koti koti lakh lakh rang khoros khaigwi, dophano chapnani bagwi, thansa khainani bagwi bubagra aswk khe chaitok tongphuru, chini Tiprasa rok khe tabok phano thwi tongbai kho, BJP khai tongo hinwi. Aboni bagwi ang BJP khai tongnai, CPM khai tongnai sisaya chini takhuk tei bukhuk song. Specially chini Patal Kanya Jamatia. Tei chini Rampada Jamatia hai, chini Honorable MP Rebati Mohan Tripura hai, tabuk phano dophano phalwi, borokni sak baithang pocket gorom khaina bagwi borok tabuk phano neta hinwi gurwi meeting khai tongo. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk song, chini amchaio chwng tei kebono habriya, sudu Tipra Motha simi se chini amchaio ma tongnai, obo se ani koimung. Aboni bagwi chwng thansa ma tongnai. Kebo bai chukli rijak khangkhai khunju muthwi tongdi. Sudu bubagrano simini khulumwi poito chai tongdi. Keboni kok ta khwnamdi. Nono wak rinai, tok rinai, nok rinai, khitai rinai sabano khunju muthwi tongdi. Kebo nono phai kan montro ri phai mano. Aboni bagwi ang koyo norokno bubagrano kaisa poito chari. Tei kaisa kok ang sana muchungo. Bubagra tongsak chini Tiprasa mwthangjaknai. Ani sak baithangbo ang social media ni bisingtwi ang sana muchungo. Ang Tipra Motha bubagra tongsak Tipra Motha khainai. Boni bade ang kuno party ani life o tei khaya. Jodi no chwng bubagra ni twi dulmung bai chini Greater Tipraland makhangkhai chini Tiprasa rok mwthangjaknai. Jodi bubagra bo tini chwngno chini Tiprasano oroi phoi nugwi, thansa wngya nugwi, jodi bubagra chwngno yakai thangsinai hinkhe, ang bo kuno party o khaiya, nogo achuk tongnai. Abo ang Tipra Mothano sudu political organization ang kha kaya abono. Dopha tei hano mwthangnani kaisa, chini omo kaisa songstha ba organization si. Aboni bai norok jotono omono rajniti songgothonni ta babe jabaidi, takhuk tei bukhuk song. Omono sudu matro ha tei dophano mwthangnani kaisa choba, kaisa movement. Aboni bagwino paithago ang koinai, chini tinini jano jono hachalni phainai takhuk tei bukhuk songno bubagrani kok paiyasak jora twi jotono khwnai thangjabaidi, thansa tongjabaidi, aswk nwng sithwng, bubagra ayuk lokthwng, Tipra Motha ayuk lokthwng, YTF ayuk lokthwng, tei TWF ayuk lokthwng. Jotono hambai. Belai khe hambai chini Ata Patharno bini nangkukmani speech rwi kwlangmani bagwi. Phaidi chwng tai dwkya karwi haino hai thanglainai next speech o. Chini Ata Jiten, YTF ni working president, bono ang koinai haino hai short time ni bisingo bo bini nangkukmani speech no rwnani bagwi. Tai haino hai TWF ni volunteers rok koinai bono risa bai borom rwnani bagwi. Jotono dibor kaham. Hello, youths. Hello, youths. Tam youth to kom de. Ang puilano khulumung yapharo, chini bubagra, teibo khulumung yapharo, chini YTF ni president, honorable president no, borom gwnang Runel sir no, teibo hambai ma yapharo, oro achukjak joto chini TTAADC ni EMs rok, chairman, tei joto Tipra Mothani dignitaries, tai teibo hambai chini joto Central YTF ni ani colleagues rokno, tei joto ani tang soronani chobani chibai tei khulumung yapharo, teibo hambai ma yapharo, oro tini achukjak hachal hachalni joto bubagrani warriors rokno ang puila ono norokno salute rwinai, belai belai kheno paiphlai paiphlai norokno khani hamjakma tai chobani chibai yapharwi ang norokni bwskango kok kwbang saglak, kok kisa sawino ang ani jorano mwthaknai. Chwng saimankha, bai chwng saimano, o jora chwng onek din ageno chwng naisinglai phaimani. Ang tini norokno thini oboni sana muchungo, chini jora phaisok paikha, chini jora tai bisi kwrwikha chini yago. Chwng kwbangma sal romwi chwng naisinglai phailaimani, sabo chwngno phiyoknai, sabo chwngno thansa khlainai, sabo chwngno chini bwskangni thinangni bagwi chwngno kaisa permanent solution rwnai hwnwi chwng naituklai phaimani. Chwng tini kaisa bwkha khulugwi, bwkha bai khe chwng saimankha je chini Tiprasa rokno, sara 12 lokho, 13 lokho Tiprasa rokno mwthangnani bagwi chini bwskango mwtai hai chini bubagra chini bagwi phaikha. Aboni bagwi chwng tai wanaliya, chwng tai wanaliya. Ang abono sana muchungo o last jorao, o last fight, bai bubagrani samani o last fight, chwng o last fight khlaimani bisingtwi chini permanent solution, o last fight, chini bagwi, chini hao, chini sason kiphilwi tubunani o chini last fight. O jorao ang joto siklarokno koinai, chwng jotono phan baksa khlainai, chini bubagrano chwng phan baksa khe thansa khlainai, chini chobano chwng bwskangni salo chwng success khlainani bagwi ang norokni thani kobomung narwkna muchungo. Ang ta kaisa kok sana muchungo, मैं बुबागरा को एक बात कमिटमेंट करना चाहूंगा। बुबागरा हर बात एक बार तो जरूर कहता है कि इस बार जीतेगा तो जीतेगा, हारेगा तो हारेगा, लेकिन one last fight करेगा। लेकिन मैं यहाँ में जितना लोग यूथ आए हुए हैं, इन सबके सामने मैं एक बात कहना चाहूंगा, इस बार आपको हारने नहीं दूंगा। इस बार बुबागरा को हम जिता के ही छोड़ेंगे और आपका ग्रेटर तिपरालैंड हम लेके ही रहेंगे। इसीलिए मैं आज इस मंच से ये कहना चाहता हूँ, बुबागरा को हम आगे, हम सबको, हम सब एक साथ एकता रह के हम लोग तिपरासा बुबागरा को आगे लेके हम लोग का जो फ्यूचर हम लोग chini yagono chwng ma khlai sinai. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk chwng, ang norok thero abono koina muchungo. O jorao tai bisi kwrwi kha, chwng tai kisani bagwi chwng jotono kha kolok khe chini bubagrani kokno simi chwng uansuk lainai, chini chobano chwng bwskangni salo chwng khlainani bagwi jotono tiyar tongnani bagwi ani koimung orono kok kwcharwi nai, ani kok orono mwthaknai, jotono khulumbai kha, bubagra ayuk lokthong, YTF ayuk lokthong, Ronel Debbarma ayuk lokthong, Tiprasa datino phiyokjak sithong, jotono hambai khulumbai kha. Hambai, chini Working President YTF ni, chini Ata Jiten no, bini speech ri kwlangmani bagwi. Phaidi haino hai, tabuk chwng koinai, chini takhuk Prosmit, chini YTF ni Working President, bono bo haino hai bini nangkukmani speech rwnani bagwi ang koinai tai TWF ni volunteers once again bono borom rwmani bisingtwi risa rwnani bagwi. Youths! How the josh? How the josh? How the josh? How the josh? Belai belai hambai. Bahai ma tongbai? Bahai ma tongbai? Bahai ma tongbai? Hambai. Puilano chini ha bubagrano ani sakpang bedogwi bono khulumjago. Tei hambai maya phoro chini bubagrani khachuksa tei chini siklani jottoni sai khachuksa chini Honorable MDC chini Sir Ronel Debbarmano. Tei hambai maya phoro hachal sampa jotto je tini chini thansani chobao je himdi sikla thansani chobao je phainai jotto sikla sengkrakrokno belai belai khe hambai. Puilano ang sana muchungo, 5 tarikho bubagrano choboi da mano? 5 tarikho bubagrano choboi da mano? 5 tarikho bubagrano choboi da mano? Maya, jodi chobkha khai, jodi chobkha khai tamo wngnai? Jodi chobkha khai tamo wngnai? Hambai. Ang kaisa kokno sana muchungo, bui sao, chini mo last fight, khoroksa MDC chana bagwi, khoroksa EM chana bagwi, khoroksa minister chana bagwi, khajani takhuk tei bukhuk song, ang sana muchungo, chini mo last fight, kebo MDC chana ya, kebo minister chana ya, kebo MLA chana ya, chini mo last fight, Athar mura, bol mura o, takbo twi kaham ma nungya, takbo chini bororok hajar hajar thwi tongo, bongni bagwi se chini mo last fight. Tabukbo, tabukbo, masing jorao ri kutung paimiya, Athar mura, bol mura Longtraio, chini bororok takbo hor khai thuna nang tongo. O last fight, bongni bagwi se chini o last fight. Khajani takhuk tei bukhuk song, chini mo last fight. Takbo chini bororok hajar hajar phung ai khakai, maichu suwi, bologo habo, bologo haboi, bol taro, bol pharoi, sargo bongni mairum jugar dagnai hinoi. O last fight, bongni bagwi se, khajani takhuk tei bukhuk song, bongni bagwi se, chwng ron montri chana bagwi, minister chana bagwi ya, khajani takhuk tei bukhuk song. Ang sana muchungo, ang sana muchungo, mo bubagra, mo bubagra, agi bo mo Tipra hao sason khaiya, takbo khainai, thinango khainai, thinango bo khainai, mo hason agi bo sini, takbo sini, thinango sini tongnai. Khajani takhuk tei bukhuk song, ang abono sana muchungo, chwng siklarok, jodi thwi rina nangkhai thwi rinai, Jani nana khai ja nangnai. Kebo bubagrano logi riwi Greater Tipraland swnamnai. Greater Tipraland swnamnai. Khajani takhuk tei bukhuk song, paithago abono kok kwchana muchungo. Chini sikla charairok, takbo chini thansa lamao phaiyakho. Amtwi hai phekjakna manwi, drugs chawi, borok oino lamao thangwi tongo. Kintu chini bwskangni thinangni generation norok se. Norok jodi abo hai wng tongkha khai, chini thinangni seng romnai norok se. Norok takbo kha sidi, tabuk phaiwi bubagrani thansa jobabo chwngno logi phaidi. Paithago abono kok sana muchungo. Greater Tipraland का तमन्ना अब हर यूथ का दिल में है। ग्रेटर तिप्रालैंड का तमन्ना अब हर यूथ का दिल में है। देखना है जोर कितना बाजू है कातिल में, रोक सके तो रोक के दिखाओ YTF को। Belai belai hambai. Belai belai khe hambai. Chini YTF ni working president, chini ata Promise, Prosmit no. Tabuk haino hai chini yago jora belai khe kesep. Chwng aboni bagwi hari haino hai thanglainai speech no. Chini Sir Rajesh Tripura, TTAADC ni EM, bono ang koinai, bini valuable speech bo chini bwskango naraknani bagwi. Again, tai TWF ni joto volunteers rokno bono risa yapharwi borom rwnani bagwi. Puilano chini Maharaja no khulumkha. O pandani YTF ni President borom gwnang Takhuk Runel Debbarma. O pandao phai manjak phaijak chini TTAADC Council ni Chairman borom gwnang Jagdish Debbarma. Pandao phai manjak phaijak ex Tribal Welfare Minister borom gwnang Mebar Kumar Jamatia, joto TTAADC ni EM, borom gwnang joto MDC, organizing committee no ang hambai yapharo. Hakchal sampani phainai joto YTF takhuk songno ang hambai yapharo. Oso hakchal lamani phaio program o manjak phaimani bagwi jotono khulumkha. Bisi aswk kwbang jora laglak. Je chini leader rokni bisingo kwbangma leader rokni kok ang khnakha. Je chwng chini bubagrano 2023 jora je khe phano logio marnai hinwi. Ang sanani muchugo. Chwng tangwi 2023 jora chini bubagrano chwng kwthang tongsak se logio marnai. Chini bubagra tini boni personal benefit ni bagwi ya, boni sak baithang ni bagwi ya, boni family members ni bagwi ya, boni family ni bagwi ya. Chwng Tiprasa rokni bagwi se bwsai fight khai tongo. Hingke chwng joto sinani nangnai. Chini bagwi se chini bubagra bwsai fight khai tongo hingke chwngbo chini bagwi chwng ma bwchanai. Chini bubagra chini bai fight khai tongo. Aboni bagwi chwng 2023 joraya. Chini bubagra chini bagwi 2023 joraya. Thuya sak jora se. Ang o program o, o program ni bisingtwi ang sani muchugo. Chwng kwbangma jagano nugo je tabuk chini dopharokni bisingo omo hinkhe Debbarma, omo Jamatia, omo Reang, omo Tripura, election gana gana sokpai kheno je omo hai khe kok salai tongo. Kwbangma borok rokno je sal phai khe sal bai hor bai BJP neta rokni nogo phungni jora hor laisoi laisoi tongo. Omo hai borokno omo hai kok sago. O jaga le Tripura se ma wngnai, o jaga le Debbarma se ma wngnai, o jaga le Jamatia se ma wngnai, o jaga le Reang se ma wngnai. Aborok hinkhe chwngno divider khainani bagwi se. Chwngno divider khaiwi chini phan no komai rwgwi je national party rokno BJP hai party, CPIM hai party rokno pari rohornani bagwi. Aboni bagwi chwng joto sinani nangnai je chini oro 20 dopha mili chwng joto thansa chini bisingo kaisa se community wngnai. Abo hinkhai Tiprasa community. Chini community kaisa Tiprasa community. Chwng abono se sina nangnai. Aboni bagwi je omo hai kok sanai rokni lama chwng hakchala ma tongnai. Ang o program ni bisingtwi no sani muchugo je ang EM post yakarwi party ni bai samung khaina muchugo. Maharaj, ang EM post yakarwi party ni bai samung khaina muchugo. I want to leave the post EM, I want to work for the party. Ang je believe khaimani, what I believe, any post cannot solve the problem of your community.